အကြမ်းဖက်အဖွဲ့ခေါင်းဆောင် ထွန်းမြတ်နိုင်ဟာ ၎င်းတို့ရဲ့ စစ်ကောင်စီမှ လေကြောင်းကနေ ထိရောက်စွာ တိုက်ခိုက်ခြင်းကို ခံခဲ့ရပါတယ်။ ဒီတိုက်ခိုက်မှုဟာ မင်းပြားမြို့နယ် ပုလဲတောင်ရွာအနီးက ၎င်းတို့ရဲ့ ဗီတာ 2 စစ်ဒေသအခြေစိုက်စခန်းမှာ ဖြစ်ပွားခဲ့တာဖြစ်ပြီး ကနဦးသတင်းများအရ AA အဖွဲ့ဝင် 100 ကျော် သေဆုံးပြီး ဒဏ်ရာရရှိသူ များပြားတယ်လို့ သိရ 11 এপ্রিল 2026 তারিখ রামু সেক্টরের আওতাধীন 64 বিজিবি টেকনাফ উপজেলার হ্নীলা এলাকায় অভিযান চালিয়ে এ যাবৎকালের বিজিবির সর্ববৃহৎ ইয়াবা চোরাচালান আনুমানিক 25 কোটি 78 লক্ষ 20 হাজার টাকা মূল্যের 9,59,400 পিস ইয়াবা উদ্ধার করতে সক্ষম। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorar muúntu házir ibá yián beca beci zorurotor hóbor. Rohingya zati baf báindolla aijjar hóbor ibáre beci cúndor gorí fúniyo. Tóile onorare kessú update Rohingyar babote dibálla aiccí. Hás gorí fura Rohingya zati beggúne fúniba buli añára acá gorír. Óile cúrur mazé Bormar Arkanor bútoror Mongmarar hóbor. Dui lombor mazé Rohingyare repatriation goríbo de héndilla Bormar Lawakar maiyafua uggúaye kessú hotá hoiyé, inor babote hotá hoiyum. Repatriation goríbo hoódde hondilla goríyore, inor babote hotá hoiyum. Ar Bangladecor mazé WY dóijje de inor babote kessú hotá onorare hoiyum buli añára acá gorí. Ar Rohingya zatire zeddúr fari eddúr onorare update dibálla aiyí de báiyain, sóiyi information loiyóre onorar muúntu aiyí de, attu atta loiyóre onorar muúntu aiyí. Hotá buzi faijjó né? Ar Mog bagi mara háiye de, héçe Mog bagi kiyólla mara háiye de, aijja tará toleng gorédde, tará Mog Arkanore kobza goijjé de bóle, tará ham gorédde 17 bosór óiye. 17 bosóror mazé te aijja tará ki ki gorér hoódde, ki ki mair háiye hoódde, inor babote añí onorare zeddúr fari eddúr, incállah, hotá hoiyum buli acá gorír. Hotáre lamba no goríyum, hotáre baiththá goríbolla cesta goijjum. Ar Bangladecor mazé kessú hórkot gorédde, maa boinore zulum goríbolla fikir gorédde, inor babote kessú hotá hoiyum. Te onora cúndor gorí fúni faribá, aijjar video ibáre hár ekzone fúniyore, fottí zaga zaga yiánore, hotá cúru gorí félai, hotá lamba no gorí. Tóile yián to hoilé cúrur mazé age honnán hoi, eçé kessú Bangladecóttu Rohingya dóijje de, inor babote kessú hotá hoiyum. Eçé uggúa RSO-r commander dóijje buli hoór, eçé Bangladecór uggúa media báiye añáre eçé foóñsai diyé, inor babote kessú hotá hoiyum, incállah onora fúni faribá. Foila cúru Mongmarar hotá yián to cúru goríyum, ar Bangladecór mazé ziín niki WY dóra háiye hoódde, hodún thiañr mal dóra háiye hoódde iín, añí onorare incállah zeddúr fari eddúr hotá cúru goijjum, incállah onora age fúniso, añí cúruttu baçí baçí gorí onorare dhali hísafe diyan ekkán diyí, onora fúni faribá no. Tóile añí age cúru gorí. Hotá cúru goillé onora fúni faribá, bade ki honnán mazé aijjó age Mongmarar hotá hoi. သူအကြမ်းဖက်အဖွဲ့ခေါင်းဆောင် ထွန်းမြတ်နိုင်ဟာ ၎င်းတို့ရဲ့ စစ်ကောင်စီမှ လေကြောင်းကနေ ထိရောက်စွာ တိုက်ခိုက်ခြင်းကို ခံခဲ့ရပါတယ်။ ဒီတိုက်ခိုက်မှုဟာ မင်းပြားမြို့နယ် ပုလဲတောင်ရွာအနီးက ၎င်းတို့ရဲ့ ဗီတာ 2 စစ်ဒေသအခြေစိုက်စခန်းမှာ ဖြစ်ပွားခဲ့တာဖြစ်ပြီး ကနဦးသတင်းများအရ AA အဖွဲ့ဝင် 100 ကျော် သေဆုံးပြီး ဒဏ်ရာရရှိသူ Fúni faijjó, Poluwar mazé ziyán niki Mimbiya asé héçe, sekké ekkán mazé mariyóre 100-or uore Mog bagi mari félaiyé, aró beca beci dhaire háiye bóli. Mani tará héilla game play ókkol gorédde óibo, tará mani ki 17 bosór furaiyé de óibo, inor de asé kúci aci gorédde héilla sekké ekkán mazé mariyóre 100-or uore Mog bagi mari félaiyé, ar de asé héilla beca beci dhaire ókkol háiye héen goró. Buzi faijjó né? Bade ki hoitó sádde sai. များပြားတယ်လို့ သိရပါတယ်။ လက်ရှိမှာတော့ ဒဏ်ရာရရှိသူတွေကို မော်တော်ယာဉ်တွေ၊ စက်လှေတွေနဲ့ အရေးပေါ်သယ်ထုတ်နေရသလို မြောက်ဦးမြို့က ဆေးကုသရေးအဖွဲ့ 15 Ar ziín niki duk faiyé, bicí dhaire háiye, Miu sekkán mazé hítarare, ar ebo tarare héçe loi zaiyóre dabai ocúd gorér héen goddúa. Mani girá siri giyói, théng siri giyói, matá siri giyói, holla siri giyói, kessú suk neeli giyói. Te héndilla ziín asé híine Mog bagiye Miu serum mazé loi zaiyóre dabai ocúd gorér héen goddúa. Bade mumkin ar ki hoitó sádde sai. ဦးကိုလည်း အရေးပေါ်ခေါ်ယူထားရတယ်လို့ သိရပါတယ်။ ဒီဖြစ်စဉ်ကြောင့် ထွန်းမြတ်နိုင်ရဲ့ မိန့်ခွန်းပြောကြားမယ့် အစီအစဉ် ပျက်ပြားသွားခဲ့ရသလို အဖွဲ့အတွင်းမှာလည်း သတင်းပေးသူ ဒလန်များကြောင့်ဟုဆိုကာ အချင်းချင်း သံသယတွေ ဖြစ်ပွားနေကြတယ်လို့ သိရပါတယ်။ ရခိုင်လူမျိုးတိုင်းက AA ကို မထောက်ခံလို့ အခုလို ရက်စွဲ အချိန် နေရာ အတိအကျ သတင်းပေးတာ Ji, ji, cúkuriya. Yiántu training e hókum goijjé de óilo, tarár ziín niki pesu ókkol asé, hé tarare zodi honó pesu zodi tarare zodi tókken no goródde óite gile, tarare hondilla aré iyó gorá foribó hoódde híin lamotto hoór bade ki hoitó sádde sai. ဖြစ်နိုင်ကြောင်းနဲ့ လေ့လာသုံးသပ်သူတွေက ပြောဆိုနေကြပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီး ရခိုင်ပြည်နယ်အတွင်းက ပြည်သူတွေရဲ့ စားဝတ်နေရေး အခြေအနေတွေကို တင်ပြပေးပါမယ်။ လက်ရှိမှာ AA နဲ့ PDF အဖွဲ့တွေရဲ့ မတရားအခွန်ကောက်ခံမှုတွေကြောင့် ရခိုင်နယ်မှာ ကုန်ဈေးနှုန်းတွေဟာ ထိန်းမနိုင်သိမ်းမရ မြင့်တက်နေတယ်လို့ သိရပါတယ်။ ကုန်သည်တွေရဲ့ ပြောပြ Hotá lamba gorí bóla no faribá, iín media tullé de. Toi ita hoitó sádde ki hoór na, héndilla pesu ókkol beca beci háite loite tákite duk fadde, héndilla thaimor uore yó de asé, héndilla ítarar mok bagire sabur no goré de, héndilla pesu ókkol asé de, hé tarare mattiya tarare zulum gorí tarattú tiañ 1 lakottú loti 2 lak, 3 lak, 4 lak, 5 lak, tuañgor asé de, ítattú 10 lak uddá héndilla tiañ ókkol gunári lor, ar beca beci tarare de asé naisek gorér, mok bagire sabur no gorér de hé tarare. Tóile báiyain buzí faror, baade, yián baade hotá hoiyum de honnán goi digile, mazóttu ekkán ekkán golai golai baade bec kom gorí hoó forer, beggún lattár mazé ekkán hoilé onora buzí no faribá. Tóile báiyain, itara zaga kobza gorí, Arkanore toón agagura kobza gorí de asé, ócok goríbo hoilde, ciña goijjíl de 2024 or mazé, añára 2025 or mazé, lastor mazé añára de asé yián Kubaing ócok goijjum, Kubaing ócok gorér, kintu Ruáingaré loi gorér dua. Mog loiyóre gorí no farer, oinno kiyór loi gorí no farer, Ruáinga ziín tabbé dalalor fuain asé, hé tarar doriya gorí farer dua. Tóile buzí faijjó né, tóile ehón Bormar military noiya kanun bodoli, ar Min Aung Hlaing ye noiya speech di baade, ehón de asé Ruáingare ar motton noiya gorí fargaraibálla tará hodún kanun banaiyé, kanun hínor babote uggúa Mogor, Bormar lawakar maiyafua uggúa hotá hoiyé, inor babote hotá hoiyum. Do e sing hoiyé de bála, ji, thík asé, añí ibar hotá yó dui sair bar fúnaiyum, onora fúni faribá, baade hínor babote kessú hotá añí incállah hotá hoiyum bóli aró acá gorí. Ji, ji, cúkuriya. Añí baade hotá yián eddúr buzí faijjó, Mog bagir mora, Mog bagire de asé, tará kobza gorí dec azad gorér dua. Ya 100 or uore moijjé, ar de asé 200 or uore de asé, éilla dhañre ókkol háiye de hínore Miyau sekkanor mazé loi zaiyóre dabai ocúd gorér. Uin de asé ó furuk ekkoré mori giyói en goddé Mog bagi. Bormar midiyattú hoódde. Buzí faijjó né? Military midiyattú hoódde. Cúkuriya, baade yián buzí faijjó. Baade ehón hoó zaibou de, age niki Mogor lawakar gán hoiyum, niki age de asé Bangladecor mazé giya WY de zodi yián hoiyum. Tóile age de asé WY de zodi yián hoi félai, uán lamottú hoiyum, incállah. Toi baade asé asé mazóttu ekkán ekkán gola diyóre hoó forer, hotá beggúne buzí faribá cúndor gorí. Toi añí incállah hotá cúru gorí, onora fúno. আপনারা ইতিমধ্যেই জানেন, আজ 11 এপ্রিল 2026 তারিখ রামু সেক্টরের আওতাধীন 64 বিজিবি টেকনাফ উপজেলার নীলা এলাকায় অভিযান চালিয়ে Ziín niki Ramu, ziín niki battalion asé, BGB ókkol asé, hétara bóle Ramuttú loi giyé dé héndilla hodún WY beca beci dóijje héngor, Nilar héntu loi giyé, Nilar elakattú loi giyé héngor, tai hodún dóijje dé hodún tiyar mal de híin añí ekkána gorí onorare baade asé asé hoi ki direct fúnai no fare kiyólla ar zonor giyaré direct giyaré gúni aró ma tokka tiyai tiyaire gorá foré hísafe, ar tiyai sómoliyóre gorá foré dono, ar zonor giyaré haçiyóre gorá foré. Tóile baade ki hoitó sádde sai? এ যাবৎকালের বিজিবির সর্ববৃহৎ ইয়াবা চোরাচালান আনুমানিক 25 কোটি 78 লক্ষ 20 হাজার টাকা মূল্যের 9 লক্ষ Buzí faijjó to, 25 koti 78 lak 400 koti tiyar mal dóra háiye hoódde. Ó bazi, iín loi giyé dé hontú hoór na, añí tuáñrar lamottú hoiyum, age hoi felok, ibá hoi felok. লক্ষ 59 হাজার 400 পিস ইয়াবা উদ্ধার করতে সক্ষম হয়। আনুমানিক 2 সপ্তাহ পূর্বে গোপন সংবাদের ভিত্তিতে জানতে পারি, নীলা এলাকায় একটি বড় ইয়াবার চালান বাংলাদেশের Lamba gorí no hoói, te ibá hoitó sádde ki, Nila hoóde, Nila hoóde zaga honnán hoór na, lamba gorí hoiyé, añí tuáñrare eddúr lamba no zai. Te yala tuáñrare detail hoi. Te gura ek sápta foijjonto beca beci mal ókkol fargaraibálla, ítara de asé assising goijjé, héntu de asé foóila baror mazé 25 koti 74 lakor hodún tiañr, hédun tiañr dase yaba ókkol Ramor beteliyane dóri félaiye engor. Ar dase mal hín aiyédde bóle Nila ziyán niki Soidari Fara Mokfara asé, zaga híanottú uçí aiyér engor dua. Hotá buzí faron né? Nila elakattú héilla ek sátta foijjonto beca beci mal samana ókkol, WY ókkol fargaraibar beca beci income ókkol asé. Héntu ya cúru goijjé dé, héntu tará foóila bad dóijje hoddíya. Toi ar dóijje dé, lamba gorí hotá beci hoiyé, se pañc dur hotá no fúnar. Toi héçe de asé héndilla Mok ókkol, héndilla Bangladecót táke dé héndilla nationality ola Mok ókkol, héndilla Rohingya ókkol, beggún pawang goijjé asé en hoddé. Yá zodi ebbar mazé zodi 25 kuthi tiañr WY zodi dóra háiye dé óite gile, bái, en hálot buzí faron né tuáñra? E Rohingya inottú ki Arkan loito mon, ki Mok bagire de asé, Mok bagire boma gorí, Mok bagire Arkanore kabza gorí dito mon. Tóile ya tuáñra buzí faror, hotá iín hoóidde inore tuáñra cúndor gorí buzí faribá, ki hoito saidde iyan. Buzí faijjó né? Tóile ya Rohingyaye Bangladecor mazé fottín fottín de asé, cíyal uzur de, fán uzur diyat táko tuáñra. Mani tuáñra Arkan faiba, tuáñra folana faiba, tuáñra dosana faiba, iín loiyóre tuáñra uzur di di din furai félo, eçé ham goríye ham gorér, sodori goríye sodori gorí, tiañ hamaiye tiañ hamai féler, ar ezonor beçi fuain tuañgor gorí féler, Arkanor hotá honikka no baber. Zar zar bízi nille te te duñrer. Ar Bangladecor mazé hoóde, añára hoóde Arkanolla beca beci ham gorír, añára hoóde Mok bagire, Arkan Armyre support di héngo mazé mazé, héndilla kessú hotá tará fúni ai fari, ar tarár hodún hodún tiañr mal ókkol dóra háiye hoóde, iíno onora fúni faror. Eçé azi ekbar Naikkán Sorittú ARSOr commander uggúa dóra háiye hoóde, bái, añí Muhammod no maf sóm tuáñrattú, eçé mui mor media hísabe, Bangladecor media ye more foóñsai di hísabe, mui yíano onorar tuli dórim. Te onora sai fariban, sóiyi né gollot né ki monzakka banadde. Te tuáñra dhákottú dekí faribá, sai faribá. Tóile bái, en héndilla ya mamala ya. Zar zar ham te te goríbo, ontú de asé tuáñra baijjaibó, baijjat táibo. Arkanor hók luwa foribó, añárar hók añárattú mari mori luwa foribó, héen hoibó, óre de asé Mok bagille deal gorí, óre de asé WY sodori bec bec goríbo. Te héndilla gorí óre baade lastottú Rohingyar ziín niki hodún gorib manúic asé, híinore zulum goríbo zaiyóre. Hotá buzí faijjó né? Bangladecor mamala héndilla soler de, kemor mamala. Tóile faári yián eddur óile buzí faijjó. No? Tóile ya arek hotá beci zoruri hotá, onorare añí asté asté hotá beggún clear gorí diba yián. Te Bangladecor kemottú uçí aiyér hísabe, añárar hañsé der hísabe, añárattú hámaká yián tuáñrare zana diya forer. Ar de asé Arkanottú, óre Arkanor mazé maramari soler, fight soler, Bormar militariye mani repatriation goríbolla yá ek hotá fikir gorér, hítara hoilla hoilla hoódde, keén keén gorédde, íinor babote kessú hotá hoiyum. Age e hotá ekkana beci zoruri hotá, yián ekkana fúnibolla, íin mui hoómot de no. Bangladecor kemottú more eçé foóñsar de hétolla mui onorare íin clear gorómot de, mui íin mui hoómot de, mui hoómor bóli tháriba. Te age yián fúno. Aijja 11 taríkor din, 4 mac 11 tarík 2026. Bangladecor time 2 baje 16 minitor mazé Bangladecor siyasi hañsé ARSOr torfóttu ekkán notice di felaiyé de hondilla, dorhas di felaiyé de hondilla. Tuáñra Rohingya inore háiddo zodi homai di felaile itará Bangladecóttu no zaibo. Ekkán rasta asé tuáñrattú. Iya sai sai tuáñra camp bañdí dór, ar gór duar bañdí dór. Iín goillé no zaibo. Tuáñra fottí bolloke bolloke zeçé zeçé Rohingya asé, zeçé zeçé Rohingya camp asé, eçé eçé ki gorí do, manúic supply gorí do. Zedún foicá diya foré, edún foicá añára diyum. Tuáñra manúic supply gorí do. Fura camp za asé fura di félai do. Fura camp za tuáñra dibo, za fura di félaibo, manúic automatic Borma zaibo. Hén hoiyé aijja ARSOr torfóttu 2 baje 16 minitor mazé Bangladecor siyasi ziba iya gór duar bañdí féler, ítar hañsé de asé ekkán dorhas di félaiye. Aró nisottú ere dorhasor mazé aró hoiyé de hondilla. Iya ekkán ziyán niki tuáñrare torore de asé enjam der. Yiánor mazé zodi tore zodi Bangladecor zonogonor torfóttu honekkán zodi torore zodi agáre de óile, tore zodi honekkán sáza de óile, yiánor bodola de asé añára loi zaiyum, tui de asé baru borabor to no dhorabi, añára tor fisale así. Manúic e Rohingyar camp zetókkol tui fura di no félos, etókkol de asé manúic Bangladecóttu Bormar mazé no zaibo, hoiyére de asé aijja ekkán notice foóñsaiye, dorhas foóñsaiye diriya. Señçi, señçi. Señçi hoó de ne Rohingya zubanot. Ekkán señçi foóñsaiye siyasi idarattu. Ziba Mok Samma buli hoór siyasi. Ítar hañsé de asé, RSO torfótti aziya ekkán notis foóñsaiye, fura kemp furai di félaibolla, báñgi félaibolla gór duar. Háiddo homai diyé de, yíanor babote zodi kemp furai di féle de, gór duar báñgi féle de, inor babote zodi Bangladecor pablikor torfóttu, Bangladecor endilla sorkaror torfóttu tor uore zodi honó ekkán zodi hámla goredde óile, zodi honó tore zodi zulum ottacár zodi tor uore honó ekkán action lodde óile, añára así tor fisali. Fúni faijjó bái, añí, iín añí hoiddé no, ta añí hoi buli hoiyóre añáre galali no goijjó, bafmaré galali no goijjó. Bangladecor kempottú hotá iín defeçát dewá, añárar héçe. Tóile yala mani motamuti Bangladecor kempor mazé zedún maa boinain asó, tuáñrare añára iín fraud goríyore tuáñrare misá hotá, iín tuáñrare bokkot zokkor goríbolla hotá iín hoiddé no. Tuáñrare barbar icára gorí tuáñra hotá buzí no faró de. Tuáñrare muúmikká zulum goríbo, gór kemp furai dibo, furai di di aiyér no né. Háilla ne foóri ekkán furai diyé no né. Tóile yá hoitó sadde sáf gorí Bangladecor mazé zedún kemp asé hín beggún furai di félaibo. Tuáñra zar zar bote tete húciyar zogói, toi tuáñra eçé hotá ókkol fúnor. Te héndilla Bangladecor CIC lói miliyóre de asé, héndilla kemp furai dibolla manúic ókkol niyala dibo. Te miyala dedde óite gele tuáñrattú ódde dukkót fori zaiba goi, tuáñrattú Bormát zaibolla tuáñrare iín fikir goródde, tará zaga eçé háli gorí féledde. Te eçé tákile tará ham gorí no fare, tará edecor nationality ói goi, ola ói giyé goi, tará Mog bagile ham gorí no fare, cúndor gorí tuáñralla buli taralla ar bari ói giyé goi. Te ízeppa tuáñrare de asé kemp furai di, tuáñrare de asé decóttu entú niyalaiyóre tuáñrare Bormát de feçaibólla zu goródde. Oinno mikká dái óile kemp sáf gorí furai di félaile tuáñra otometik zaiba goi, ítarar fikir yían eri. Hotá buzí faijjó né, eçé ki hoitó sadde, hotá yían onora buzí faijjó. Iín bái añára hoiddé no, iín héntu zendilla hoór, endilla onorare hoitó saidde. No? Yían óile buzí faijjó, lamar façor mazé añí repatriationor babote ki hoiyé de yían ókkol sutro mura olfo gorí tuáñrare añí incállah hotá hoiyum. Tóile arekkán hotá añí onorare clear gorí di. E dhákottú foto só, fiskol di dhákottú duwa. Toi manúic ibáre de asé, Naikkánsorir elakar ziín niki battalion fulic ókkol asé, BGB ókkol asé, hétara dóijje héen goró. Hotá buzí faijjó né? Tóile fiskol só, héndilla di dhákottú duwa, fiskol só, héndilla dóijje héen goró. Naikkánsorir elakattú eri. Hotá buzí faijjó né? Tóile manúic ibá óilde, íbar nam óilde íba bóle RSO, Hafez Faruk, bafor nam óilde Muhammod Hussein. White Camp, Camp 13, Block F1, FCN number 209659. Head mazi óilde Solim. Mazi óilde Solim. Ibá RSO r commander, BGB e dóijje héen gor, fiskol loire bái, iín añára hoddúr sóiyi, hoddúr gollot, iín añára hoóri fari. Tóile añára media hísabe, añárar hañsé deri hísabe, añárattú hóbor yían onorare tuli dóra forer, añára tulílla tuli dóri diyum, añára honíkkare ducmoni gorí diyum, yían sóiyi né gollot, onora research gorí só, añára honíkka uba dóille añárattú honó kúci lagedde no, ubare dóille añára kúci lagedde no, beggún Rohingya, beggún Rohingyar maar fundottú aiccé dé, eçé de asé kuñr cíyalor dóilla ói giyé dé, híyanolla bec kom ói zagói dibo. Ekzonore ekzone kuñr cíyalor dóilla goré dé, híyanolla hotá hín hoó foré dibo. Toi eçé dóijje buli hoór, toi eçé aró dhoilla bodhoilla hotá ókkol bicí hoiyé, añí héddur lamba mazé no zair. Toi Bangladecor media uggúa báiye añáre hásor mazé hoó dé, iín tor Rohingyar hotá tui hoó en goró. Hotá buzí faijjó né? Toi ibá nam óilde Hafez Faruk, bafor nam óilde Muhammod Hussein, ibá White Camp, Camp Block 13, F1, FCN number 209659. Mazi Solim, ibár Mazi Solim bóle. Héilla hoiyóre eçé moré diyé, cúkuriya. Onora faát yián eddúr óile onora buzí faijjó, toi Rohingyar hálot buzí faribá. Ar entú mal áñça loi, toi itarar dóra loi, itarar hórkot gora loi, onora beggúne buzí farer, hone gorer, hone no gorer. Lastottú añí onorare barbar hotá iín fottí fottí icára gorí didde ki hoór né? Meherbani gorí Allar waste tuáñra zar zar bote tete húciyari degói, tuáñrare óiya noiya bazá di, tuáñrare óiya roiya ma boinor hotún héilla tiañ foicá diyóre, mari dóriyoré BGB ókkol loibó. Bade héndilla manúic ókkolore WY diyóre mari mari BGB ókkol, iín ARSA r fuain hoiyóre tuáñrattú BGB loibó mumikká. Te tuáñra zar zar bote tete húciyar dogói, rasta boiçá neelite, kemottu neelite húciyar, dhek mak sairé mikká saiyóre tuáñra ham ín goríba, tuáñrare moómikká becá bicí zulum goríbo de héilla mouka óiye, tuáñrar kem ókkol fura dibo, tuáñrar kem ókkol zar zar mazir kem ókkol tuáñra zar zar húciyar tete goríba buli acá gorí. Yián añár torfóttu message onorare, onora duk faiba de étolla, onora Bangladecór maincór hálot saiyóre onorare hotá iín hoitó saidde. Iín hono añára moukiyadi, monkiyadi hotá hoidde no. Dekó tuáñra manúic ókkolore gura gura fuain ókkol dóri dóri, baade WY dóri goríbo, gunari háibo, bekkel aibo, héçe gunari háibo, maincór fuain dóri loi zaibo, 2 lak tiañ, 5 lak tiañ, ikká mura bútore gólai mari mari tiañ gunari loi din tuáñra beggúne dekó, iín hono Bangladecitta manúic ai goródde no, beggún kemor maincé goródde. Te Bangladecitta manúic de hámaká sáñti lagibo. Te ei hísabe taráre sáñti loi dibo. Te étolla tuáñrare zeddúr fari héddur añí onorare hotá iínoré kessú hotá buzái, onora fáñti yián eddúr óile buzí faijjó. Te yá lamar fáñtor mazé onorare aró kessú hotá, incállah añí hotá hoibálla aiccí, yiántu Bormar lawaka ibáye ki hoitó sadde. Iín kessú onorare añí incállah hoiyum buli acá gorí, age dui sair aranit fúno. ကျမကတော့ လူမှုကြီးကြပ်ရေးနဲ့ ပြည်သူ့အင်အားဝန်ကြီးဌာန၊ လူမှုကြီးကြပ်ရေးဦးစီးဌာနမှ ညွှန်ကြားရေးမှူး ဒေါ်အေးအေးသိန်း ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမ Ibá uggúa Bormar héndilla tawen ken adai goréde héndilla uggúa Dho E E Sein bóle. Te ibáye kessú hotá hoór, Rohingyar babote hotá hoiyé. Toi accíl de, Arkanor mazé accíl de héndilla manúic maramarir zoriya, héndilla oinno decór mazé zaga foijjé de héndilla kessú maincór hotá ókkol tuli dóijje héndilla óile añára ari Rohingya ari. Tóile ki hoitó saádde yián, ekkána gorí onora arekkána muúmikká zai sai, ibá ki hoitó saádde yián. Fúni sai. အနေနဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ်မှ နေရပ်စွန့်ခွာသူများအား ပြန်လည်လက်ခံရေးအတွက် လူမှုကြီးကြပ်ရေးနဲ့ ပြည်သူ့အင်အားဝန်ကြီးဌာနမှ ဆောင်ရွက်ထားရှိမှုအခြေအနေတွေကို ရှင်းလင်းပြောကြားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းဒေသမှာ 2016၊ 2017 ခုနှစ်တွေမှာ ဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့ ဖြစ်စဉ်တွေကြောင့် ထိုဒေသမှာ နေထိုင်သူတွေအနက်က Ibá hoitó saádde mani motamuti 2016-17 mazé ziín niki Bormar military loi Rohingya loi ók, Mog bagi loi ók, miliyóre zibá maijjíl, ibár mazé ziín niki Rohingya ókkol Bangladecór mazé giyé goi, hítararé ar motto wafes aníbolla héndilla Bangladec loiyóre hotá tará ókkol hoór. Tará de asé aníbo de hoçé aníbo héndilla láfokon sekká ókkol banníl de héçe de asé iye bóle rakíbo, rakíyóre bóle zar zar góror mazé tará tará foóñsai dibo héndilla hoiyóre hotá ibá hoór. Aró muúmikká ekkána goi zai, ki hoitó saádde sai. တစ်ဖက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံကို သူတို့ဆန္ဒအလျောက် နေရပ်စွန့်ခွာထွက်ပြေးသွားသူ 5 သိန်းကျော်ခန့် ရှိခဲ့ပါတယ်။ သူတို့ကို ပြန်လည် Ar de asé héndilla Bangladec, itará de asé Bangladecóttu héndilla serang ókkol maigge de héndilla 50,000 Rohingyar serang ókkol diye bóle. Toi tará híinoré saik goríbo, híinoré de asé Bormar mazé, Arkanor mazé accíl de, sóiyi accíl de héndilla ówa foribó, ar de asé héçe tákkil de héndilla ówa foribó, tarár introduce zaran sek goríbo, ar de asé héndilla Bangladecór mazé, tóile yá hotá duriya baade, añí tuáñrare yá kessú hotá hoi. Toi itará hoitó saádde ki, manúic bóle tará Arkanor mazé far garaibó, far garaibó de tarár zagar mazé taráre dibó, taráre de asé héndilla láfokon sekká mazé yá 2-3 din nitain goríbolla taráre rakíbo, taráre saik goríyóre tarár zagar mazé taráre wafes fenli dibó. Lamattú añí tuáñrare inor babote kessú hoiyúm, tuáñrar age hotá zenilla hoór héndilla hoiddúa. Toi baade héndilla 50,000 manúic dite híin de asé saik goríyóre baade ki hondilla ówa foribó, Arkanor mazé becá beci deri tákkile héndilla ówa foribó, ar de asé héndilla Bangladecór mazé giyói de héndilla aṭṭó aṭṭá Bangladecór mazé óiye de fuain héndilla Bangladecór sorkaror aṭṭó aṭṭá ókkol lagibó. Itará de asé héndilla zodi faddo ói gile, hétararé Arkanor mazé gólai felaibó. Taráre Arkanor mazé loi zaibói. Toi héndilla horóikkattú zodi héndilla aró lamba gorí hoiyé, eçé hotá beci 8 minitor uore asé. Ená hé taháid héddur no fúner. Aró zodi héndilla zodi zaibolla táke zodi gile, onora taráre serang wagera di faribá, héen hoiyóre de asé, Dho E Sein ibáye de asé, midiyar mazé hotá yián de asé, tuli dóijje de hé mozin de asé, mui onorare kessú hotá fat buzai diyum dua. Tóile yala ehón asolor mazé aiyí, tóile ehón Mog bagi ziín niki sura Mog bagi Bangladecór reki ziín niki báca Mog bagi asé, híine Arkanor mazé maa boin asé de híinoré baijjai niyala di féler. Óre Bormar military loi maramari soler. Mog bagi morer, Keñsu ókkol morer, Rohingya ókkol morer, Rohingya hái no fari duk far, Mog ókkol hái no fari, fúañ tuaiyére, bac furul tuai, bac furul hár, itará asé héçe Mog bagiye maramari aijjó zari rakí diyé. Itará yá motto Bangladec loiyóre miliyóre Rohingyare far garaibó hoódde, iín tuáñra hoddúr buzí faro? Iín óibo fán lage né mamela? Faribó fán lage né? Itará dhaile kibá buzí faijjó né tuáñra? Tóile bái, hotá 2 minit óile onorá cúndor gorí fúniyo, hotá de asé onoráre kuman mari hoó forer. Itará zibá felain loiyé, agor zibá kanun, zibá niki Bangladec loiyóre MoU sacók goijjíl. Hé MoU zin taráre, tuáñrare fargaraibólla así zin tará Bangladecor sorkar loiyóre hotá soler, already hotá soler, hotá soler de sóiyi, hotá be zikká dibo duk, Rohingya dile duk, baade Bangali dile duk, example itará to Bangali hoibo hámaká. Añára to hono Rohingya no hoibo, añára hoidde añára gun añára nize bade, añárar namore añárattú hámaká zari raká foribo. Añárar gun añárattú, añára Rohingya diyan, añára nizor namma nizottú dóitte hono dor no lage to. Añára nizor original Rohingya diyan, añára agar addada faddada táki aiccí de Rohingya. Hotá buzí faijjó né? Tará ibá endilla ontú de asé Mog bagir lorai, Bormar militarir lorai ó hom no gorer. Entú de asé, itará de asé Mog bagir giya Bangladecor sorkar loiyóre, Bormar militari loiyóre, manúic fargaraibólla, Arkanor mazé manúic loi zaibólla hoódde, iín tuáñra honilla buzí faro bái? Añár domagot de iín kessú no óiye. Aró zodi 50 bosór, zodi 20 bosór, 10 bosór zodi yó Arkanor mazé solodde héndilla ódde ói gile, añí zettáran buzí faijjí. Itará iín de asé duniyaittú háribolla, duniyaittú basibólla, añára de asé Bangladec loi hotá hoir, Rohingya fargaraibólla, añára serang gorí mari, añára saik gorir, añára serang gorí gorí manúic iínoré, Rohingyare zar zar góror mazé, tará tará wafes friendly de asé, taráre tarár góror mazé, tarár nerar mazé, taráre cá gorí dir héen gorí de asé, itará duniyar ekkán ibá suk bandibólla yá ekkán fikir. Tóile ibá óilde códori bái. Buzí faijjó né? Ibá óilde keñsa keñsa códori. Yá Moge, entú itará Bangladec loiyóre Borma loi hotá ibá salaibo, tará baár decottú, Cinattú, Japanottú, héinna héinna baár decottú, tará hotá ókkol diyóre de asé, Rohingya ókkol de asé, héinna Arkanor mazé fargarar buli hoi, tará de asé héinna issue ókkol daháiyóre tará de asé baár gottú, Rohingyare daháiyóre tará kessú tiañ foicá loibo, tará tiañ foicá ibá kok goribo, ibá tarár laf, tarár business. Ontú business ó business solok, baade Arkanor mazé maramari yó maramari solok, Rohingya yó Rohingya furai zok goi, Bangladecor mazé Rohingya yó sila nai gora, yó sila nai gora tákok. Hotá héndilla micca gorí hoó fore de, noóile to tuáñra buzí no faro. Hotá buzí faijjó né? Óre de asé dhoóñr dhoóñr kuthi kuthi billion billion tiañ Mog bagir loi miliyóre Bangladec loi códori gorór. Mog bagire bolaiyóre Rohingyare baijje, Rohingya yó Rohingyare baijje yóre niyala di Arkanor mazé kessú tabber boin, dalalor boin Mog bagir loi mili Arkanot tákon. Te faribó lage né? Ontú Bormar militariye ze siba sibe ze baijje aiyér, onora faribó lage né? Yala Mog bagiye entú BGB aré niyala yóre yala, itara 17 bosóror tará meeting goijjé de 17 bosór, tará uggwá gembe kúci goijjé de 17 bosór, tará de tolin goijjé de hínor babote tará bol, tará hoité sar de ki, añára to hoté ar tinnán cóor asé, hínoré añára beca beci añára kobza goríbolla kucíc gorí, añára hín hámaká kobza goríyum mumikká, añára de asé yián añárar kobzar mazé aigiyé, 17 ma tinnán óile aró beggún tarár kobzar mazé héndilla hoité sar deri. Hotá buzí faijjó né? Aró 14 wan tarár átor mazé kobza ói giyé goi, mumikká de asé, tará de asé, tuáñra to fúinno, yar age hoódde hín tuáñra beggúne fúni loi faijjó, zani loi faijjó. Kabba Kolosor mazé tará cóola thíng goijjé de, tará Koubaing ór cók goríbolla. Buzí faijjó né? Ontú Bormar militari sesi sesi baijje baijje aiyér. Ar tará eçé de asé, ar motto eçé gottú Bangladecor sorkar loiyóre, Bormar sorkar loiyóre miliyóre Rohingyare repatriation goríbolla tará honilla cúndor goríyóre hotá tará kó soler. Arkanor mazé deri gorí táikke de héndilla ówa foribó, ar de asé hítara entú maramarir mazé Bangladecot giyé de héndilla ówa foribó. Ítara honó agor 78-or refugee-r hotá no hoór. Ya entú Bangladecóttu 50,000 serang héçe foóñsai diyé, hoçé Bormar mazé. Ítara hín saik gorér, aró héndilla giya ókkol loibó. Ar héndilla manúic ókkol Arkanottú aiccé de héndilla Bangladecór mazé óiye de fuain hínor attú atta Bangladecór attú atta táker de héndilla ódde gile ítararé serang ókkol tuli dibolla hoór. Hotá buzí faijjó né? Toi endilla óile tuáñrar hálot kondilla ówa lage? Ontú tuáñraré repatriation gorí buli, repatriation gorí haré dibo de, honnán ni dibo de. Arkane nibo de, Arkanor mazé éçe oin zolodde éçe, tuáñrare éçe di faribo. Iín báiyain, hodún de asé hotá salam fúrai gilé goi, tará eggúa íba hotá tará tulí de asé, Barmikattú kessú rockos loon. Ehón Bangladece hoó de, ehón Rohingya iín fargara diya foré, ehón hoiyóre de asé tará, Báttú, Cinattú, Australiattú, Japanottú, héndilla, dhoilla boilla tará modot ókkol, ar kuñi ókkol saibo. Héndilla zodi ódde óile kuñi hámaká diya foribó. Te Bormaye de asé héndilla Cinattú, Raciattú modot ókkol magibó. Añáttu Rohingya iín fargara foré, iín eggúa business báiyain, iín honó dibo diyo no, di faribo diyo no, Bormar military loi zai faribo diyo no. Há, biccác zaitam, onnoren goijjé gile, agor dóil tákito, Bormar Arkanor mazé Mog bagiye zodi maramari no goitto, ei maramari ibá no óito, te añára buzítam de ói agor dóil óde, 78 refugee dóil tará loi zaiyóre óde zar zaga mazé tará félai dibo, héndilla buzítam. Eçé honó ekkán zaibolla, Rohingya zaibolla, honó ekkán eçé aktó aktó honó ekkán así din goriyan añára sóge no dekí. Iín de asé Bormar military loiyóre, Bangladecor sorkar loiyóre ibá eggúa business cúru goijjé de. Business ibá, tará goille kessú fadde, laille saille kessú tará rockos fad. Te ehón Bangladecor mazé Rohingya zaiyóre Bangladecor báiyain de hoódde ki, hondilla hondilla hotá ókkol hoór, ín añára fúnir, añára honó tuáñrare hotá hínor zuab dibolla saidde no. Añára Rohingya aiyóre tuáñralla bicí duk óiye, añáralla zulúm óiye, héen hoiyóre tuáñra kessú Bangladecor báiyain de hotá tará hoódde, ítarare aññí military hotá hoói. Añára Rohingya aiyóre, 54 sóitto de zaga ziín accíl, 38 sóitto de zaga ziín accíl, ín yala tuáñra beggún thong gorí felaiyó. Bácon sóror mazé zongoli tákito de héilla zagar mazé tuáñra yá bosobas gorabor. Road gáñçore beggúnore ki gorí felaiyó? Dúna di felaiyó, rasta di felaiyó. Foriborton ói giyói tuáñra Rohingya fara. Kiyá Rohingya besa thiañ, insán besa thiañ, ibá bicí business, bicí hóraf báiyain. Añára tuáñrare attack gorí dilo, tuáñrar decót así, añára tuáñrare háyat borabor, añára tuáñrare dilottú dua gorát táki, kintu tuáñra kessú kessú maincé añárare Rohingyare hínsa gorí, hékarat gorí hotá hoóde báiyain hínore hoitó saidde, añára am bábe beggúnore hoitó saidde no. Añára Rohingya aiyónor zoriya tuáñralla hoddúr faida óiye de yían tuáñra nizore nize maf di sai faribá. Telbal diyóre, debal diyóre, zindigi bór zuguri baca accíla de manúic ín, ya tuáñra building gorí, dui tala building, toine sani building gorí felon no ne. Hár zoriya faijjó de, Rohingyar zoriya, Rohingyar dalal tábbor zoriya faijjó de wa. Ki hárami ham goró de hodún asé de, Mog bagilli mili mili, tuáñra hín goijjó de ri, tuáñra ki goijjó de, ar kessú goijjó de nai. Ar Bangladecor mazé zedún niki uzor der, itará uzor diyóre kessú ham gorí faijjé de héilla nai. Honó ekkán ham Rohingyalla uzurotor mazé aiccé de héilla nai. Rohingyar ziín niki leader asé, itará yó honó ekkán gorí no fare, honó ekkán Rohingyar ekkán muúmikká ham loi zai faijjé de héilla nai. Bolke tuáñralla ham goijjé, Arkanor mazé ziíne ham gorér híine hórkot gorónor zoriya fura duniyar maincór muúntu bisaror uore tulí diyé. Yián tuáñrare final hotá onorare hoitó saidde. Te yá tuáñrar gán tuáñra buzí faribá. Te ki hoitó saidde, ki buzáito saidde, iín onora cúndor gorí zar zar bote tete buzíyore demakor mazé logói. Aññí onorare zeddúr fari eddúr onorare icára diyí. Ar Bangladecor kemor mazé onora maa boin ziín asó húciyar ói zogói. Hotá aijjar BDB ibáre fúniyore baade zar zar bote tete zikká zikká faro ikká ikká share gorí fottí zonor hane hane fúnai diba. Tuáñra húciyar ói zogói, tuáñrare beca beci zulum goríbo, muúmikká Bangladecor sorkar loi udda miliyore. Eçé honó tarik giya nai, tarik giya hókum gorí felaiyé, itarar hókum itara salat dela. Hotá buzí faijjó né? Te tolla tuáñra zar zar bote tete cóñli kóñli, zar zar bote tete húciyar, zar zar bote tete mal saman ókkol, lori sura ókkol, zar zar bote tete toiyar gorí, maa boin tuáñra toiyar ói táko. Hotónor mazé honile óde, hotónor mazé kemp furai dite óibo de, iín Allahu alam, hone kiyé no zane. Itarar hórkot héinle kiyó lage dua. Cúkuriya, eddúr óile buzí faijjó, hotá ar ekkán cúru goille beci lamba ói zaibo. Toi aññí incállah next video mazé ratiya fari zodi gele live or mazé duniyar babote yó ki hotá tará kessú asé, iínor babote aññí aró kessú murubbi ókkol hotá de óre iín dase aññí tuli di dibolla cesta gorí. Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Zedún báiyain like, share, comment goródde báiyain ókkol asó, onorare añár torfóttu beca beci cúkuriya, dilor sáte dua, ar muhábbot goródde, hóbor olla sai tákodde murubbi ókkol, onorare añár torfóttu hotá tará beci gorí cúndor gorí buzái diya goródde, yiánor mazé onora bec kom no buzíba buli acá gorí. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.